Karibu mwĩthukĩĩsya, mũsyaĩĩsya, twĩna mũndũ wĩ Masekete na our sister va, tũkĩtwa va Machakos Prison kũseek, twĩsĩ ũndũ tũtonya ũtethya sister wa Anita. Twĩsĩ ũndũ tũtonya, etawa Benita, tiw'o? Twĩsĩ ũndũ tũtonya ũmũtethya na kwanena kĩndũ, my sister. Okay, kwa ala mũvangĩte ũnĩ support, nĩ mũvea mũno na Mike Sonko, nĩwie nũmanza mheshimiwa. Nitashukuru kama utanisapoti pia. Sidhani kama uko na namba yangu, lakini watu wananipigia simu ni wengi. Namba yangu ya simu ni 0715 77 69 21. 0715 77 69 21. Nitashukuru sana kama utanisupport, dadangu atoke, na kwa wenye pia mnanisupport, God bless you. Thank you. Ya, Mungu awabariki. Ngai amũtethye, Ngai amũathime. Na eka tũlike vaa twĩse ĩkyaũ kĩendee. Twĩete mwana Pampers, eh? Twĩete mwana Pampers na ngũa ingĩ syĩ vaa. Nĩkenda wĩsĩthĩa nĩwenda pia e refresh na nĩwa feel at home. Kĩngĩ Mike Sonko nĩwasya nĩũmũtethya, na eka twone ũtethyo ũla ũkumĩla vo. Eka tumana na maũndũ maingĩ, tume side ya family nĩ, tũlike side ĩno ya kwenda unya our sister vaya nthĩnĩ, nĩkenda enũke, ew'e ta mũndũ. Meanwhile, eka twambe ũvika vu, ĩsu yo report ĩla for now. Nĩngwĩtha ndiete details syonthe, detail report, tĩnake mũndũ wĩ Anita, ndiete details syonthe, ũndũ paendete, na ũndũ tũendee. Process nĩ kũmumya, process ti kũspread ũmbea, nye nĩatĩĩe report, na nethĩa nĩ authentic, nethĩa nĩw'o nĩamũie nye mwenyewe. Nose mwanya ũũ nambĩĩe kwosa step by step, ti kwosa ũmbea, lakini nĩ kũmantha ũndũ tũtethany'a. Eka Ngai amũtethye, eka Ngai atũathime. Twĩthĩanei, eka twambe ũmĩlĩla kwĩ ngũmwete. Another report, another episode, another series. Ũndũ tũkwĩtha tũendee ngwĩtha ndĩmũ update. Thank you. Thank you.